Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 15 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Kani peng ah din ei a kuatnak in a kir lei ah SAC Sangpalawng cu kahdoh a tong i minung pahnih an thi. Mungyua ah chakkeihnak a tuahmi palik le ralkap bomb puahhnawh an tong i palik pathum an thi. Mube ah kahdohnak a chuak lo nain SAC nih hriamnam kahnak in khualtlawngmi pakhat hliam a tuar. Philippines cu American nih ralkap hmanrua dollar nuaih zakhat man a bawmh timi thawngtlang tar le thawngtlang tar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh hna lai. A hmasa bik ah Kani peng ah din ei a kuatnak in a kir lei ah SAC Sangpalawng cu kahdoh a tong i minung pahnih an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Kani peng Chindwin tiva hmun pakhat i Alungmin dongh Sangpalawng dinhnak lei ah a kalmi SAC Sangpalawng pahnih cu karlak thlak in kahdoh a tong tiah Yinmapin pengkomh battalion pathum phu sin in theih a si. Mah Sangpalawng pahnih cu October ni 14 chun hnu suimilam pakhat le cheu hrawng ah Kani hmunhma lei a phan tiah thawngpang kan theih caah kan hngah i din ei a pek hnu a kir lei ah kan kah hi a si tiah a chim. Kahdohnak ahcun SAC lei pahnih an thi i Sangpalawng hnulei kap zong hriamngan nih a khen caah a rawk. SAC ralkap pawl cu Mungyua Nahmahkhah chungah an kal tiah thawng theih a si. SAC lei nih kahthlor in an kah ve caah Nat le Puhmioh khua innlo cheukhat le pura pakhat a rawk. A puak rih lomi hriamngan kuan hna zong an um caah kan va fimtawl hna tiah nawlngeitu pakhat nih a chim. Cu pinah October nili ah Chindwin tiva ah a kalmi SAC Sangpalawng pawl cu mipi vengtu ralkap nih an kah hna caah SAC lei pahleiriat an thi i kahdohnak a dih hnu nikhat ah ruak pathum cu tiva cungah an i vuan tiah theih a si. Mungyua ah check hlatnak gate a tuahmi palik le ralkap bomb puahhnawh an tong i palik pathum an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Mungyua khuapi tar zohkhenhnak hmunhma pawng ah checknak gate a tuahmi SAC pawl cu October ni 14 zanlei ah mipi vengtu ralkap nih bomb an puahhnawh hna tiah theih a si. Thazaang pahra hrawng simi SAC ralkap le palik pawl cu chekhlatnak an tuah hnu kir ding in motor cung i an kai lio zanlei suimilam panga le minute 40 hrawng ah kahdoh an ton hi a si. Mungyua khuapi number pakhat palik sakhan in palik pathum an thi tiah Myanmar Tawinaka MRDA Mungyua Battalion paruk ṭekkhue pakhat in ṭekkhue lutlai Bu Black nih a chim. Mah kahdohnak cu Myanmar Tawinaka MRDA Mungyua Battalion paruk ṭekkhue pakhat le Nui U Tasa Pyoja nih an tuahmi a si. A luancia September ni 21 zongah Mungyua khuapi number pahnih palik sakhan le Myanmar Beer sehzung ah MRDA Mungyua Battalion paruk ṭekkhue pakhat nih bomb an puahhnawh hna i palik pahnih an rak thi. Mube ah kahdohnak a chuak lo nain SAC nih hriamnam kahnak in khualtlawngmi pakhat hliamfak a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Karenni ramkulh le Shan ramkulh tonnak ah a ummi Mube khua ah kahdohnak a um lo nain SAC nih hriamhme an kah caah khualtlawngmi mipi pakhat a khen i hliamhma fak ngai a pu tiah thawng theih a si. October ni 14 chun suimilam 12 hrawng ah Mube khua Satoya khuate tlang cungah hmun a khuarmi SAC nih cycle aa citmi pa pahnih cu an kah hna i pakhat a lu ah a khen. A dang pakhat cu a luat manh tiah Mube PDF chungtel pakhat nih a chim. A hlan zongah mipi cu kan chimh bal cang hna. Mipi cheukhat nih zeihmanh a si bal lai lo tiah an ruah i an umkal caah atu bantuk in thil a can hi a si. Mizaw chanhchuah a si lio zongah tlawmpal kahnak a chuak. Atu tiang ah cycle a khaltu maw a si, a hnu i aa phirhmi dah a si fiang in thawng theih a si lo. Mizaw cu sii-inn ah kalpi a si i thinphang dirhmun a si ko tiah a chim. Ka an tonnak hmun cu Mube Pikim motor lam hmun pakhat ah a si. Mipi zong mahka lam ahcun um kal lo ding in Mube PDF nih ralrinnak an rak chimh bal cang hna. Washi Suplai khua ah a luancia September ni 8 in sac ralkap le Mube PDF phufonh kar kahdohnak a chuak i a hnu ah sac lei a thi le hliampu an tam caah vanlei le hriamngan he an kah thlorh caah ralzaam pahra nak tlawm lo an nunnak a rak liam tiah thawng theih a si. Yiphiu hmunhma i sac checkgate pakhat kahdoh a tong i pali an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Taningtari ramṭhen Yiphiu peng Yithawei motor lam cungah a ummi Kaling Aung khuapi hlei i sac nih tuahmi checkgate cu October ni 14 zinglei ah kahdoh a ton kong thawng theih a si. Zing suimilam pathum le cheu hrawng ah hriamtlai phu pakhat nih mah gate cu hriamngan he hriamhme he an kah. Meithal thawng le hriamngan thawng cu a thang taktak. An kah caan hi suimilam cheu hrawng a rau. Cu hnu ah thawng cu a dai i zing niceu hnu ah sac lei ralkap bawmtu an ra i hliampumi cu sii-inn ah an kalpi hna tiah khuami pakhat nih a chim. Mahka checkgate i ralkap pawl nih khualtlawngmi mipi hna le thilzuarmi hna sinin phaisa halnak an tuah pinah nu hna cungah namneknak zong an tuah kong thawng theih a si. Philippines cu American nih ralkap hmanrua dollar nuaih 100 man a bawmh timi thawngtlang tar ka chim lai. Philippine ram nih a ram venhimnak cu ṭha deuh in tuah aa timhmi ah American nih dollar nuaih 100 man a bawmh kong Philippine ram he pehtlai in ambassador a tuahmi Mary Kay Carson nih ningani ah a chim. Philippine khuapi Manila he naihniam te ah a phanmi USS Ronald Reagan aircraft tilawng cungah atu bantuk in a chim cu theih a si. Philippine nih Russia sin ah dollar nuaih 227 man Mi-17 cawk aa timhmi lungtlinnak cu hrawh ding in American nih a bawmh hi a si kong zong a chim chih fawn. Mah cu ruangah cun Philippine nih American sin ah Chinook he aa lomi thilkuat phurhnak helicopter pawl a cawk lai zong theih a si. Philippine ram cu Indo-Pacific chungah American sinin bawmhnak a hmu bikmi ram a si. 2015 2022 kum chungah dollar nuaih 1100 man a simi ralkap vanlawng, kuankham khomi mawṭaw le ralkap hmanrua pawl an ngah pinah ralkap training zong an ngeihpi hna tiah theih a si. Mingkalarung vanlei ralkap sakhan cu 107 mm in an kah hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Yangon ramṭhen Mingkalarung vanlei ralkap sakhan cu nizan October ni 14 zan suimilam 7 hrawng ah 107 mm in voithum an kah hna kong cu hriamtlai phu nih an chim theih a si. Hi an va kahdoh hna ah hin an sakhan zeitluk in dah a rawh ti cu fiang tein an chim lo. A pawngkam i a ummi hna zong nih kahdohnak thawngpang cu an theih kong an chim ve. Khuami pakhat nih zan suimilam 7 le 8 kar hrawng ah hin puahkeh thawng voithum ka theih. Ruah a sur tuk caah a dang kah thawng cu ka thei ti lo tiah a chim. Cheukhat media nih an langhter dan cun sac vanlawng an siamremhnak hmun an kah tiah sac thawngzamhnak in kan theih tiah an langhter hmuh khawh a si. A rawkmi um le um lo cu fiang in theih a si lo. Sac a cohlangtu hna zong nih Mingladung sakhan an kah tiah platform ah an tarlangh theih a si. A luancia kum 2021 zong ah khan DRA phu nih Mingladung sakhan cu an rak kah i minung pali an rak thi bal. Turkey ram i lungmeihol khur a puak timi thawngtlang tar ka chim lai. Turkey ram rili tlangthluan ah a ummi Amsara lungmeihol khur a puah caah minung 22 an thi tiah Turkey ngandamnak lei vuanci Fethettin Kuka nih a chim. A nungdam in an chanhchuah khawhmi minung pariat zong cu ṭha tein thlopbulnak an tuah hna tiah a chim chih fawn. Pe thongkhat dengmang a thukmi khor chungah aa tapmi minung cheukhat hna zong an um kho men tiah an ruahdamh. Cucaah lung pawl cu khuai in chanhchuah ding ah kan i zuam lio a si tiah an chim zong theih a si fawn. Russia reserve ralkap singthum auhnak cu zarhhnih chungah ka lim lai tiah Putin nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Russia President simi Putin nih Ukraine ram ah raltuknak caah hmuitinh in Russia reserve ralkap singthum auhnak le hmunhma tuahnak hna cu zarhhnih chungah lim a si lai tiah a chim. Cu pinah mah reserve ralkap singthum leng ah thazaang chap dingmi a um lo kong zong a chim fawn. Atu i reserve ralkap auhnak cu lim a si cang lai. Ralkap singthum chungah ralkap singhnih le thongkul tiang cu auh an si cang i zarhhnih chungah an dihlak in auh an si lai tiah Putin nih a chim. Auh ciami ralkap chungin thonghleiruk zong cu kahdohnak chungah an i tel cang tiah Putin nih cun a chim chih fawn. Reserve ralkap auhnak le hmunhma chiahnak hna ruangah Russia ramchung mipi hna cu thinphang thlalau in an um i duhlonak langhternak cheukhat zong a chuak. Cu pinah ralkap ah a kan auh ve sual lai ti phan in Russia ram mino le pa hna tampi zong Russia ram in an chuak tiah thawng theih a si. Cihmin biaceih zung ah puahkehnak thawng a thang timi thawng tlangtar ka chim lai. Yangon ramṭhen Cihminṭaing peng biaceih zung ah nihin zing ah puahkeh thawng a thang tiah theih a si. Mah puahkehnak ahcun biaceih zung i thlalang awng thlalang cheukhat hna zong a kuai i thilri zong an rawk tiah Yangon Khit Media in kan theih. Cihminṭaing Zandawr pawng ah a ummi biaceih zung cu tuzing zingka ah a puak. Zung chung i a ummi thlalang pawl zong an kuai caah a tang ah thenhhlimhnak zong an tuah. Sac ralkap pawl zong mawṭaw panga he mahka pawngkam ahcun hmunhma an la tiah tualchung mi pakhat nih Yangon Khit Media ah a chim. Bomb a puah hnu in Cihmin Ṭaing biaceih zung pawng ah zing suimilam 11 renglo tiang sac ralkap nih mawṭaw le mi chawkhlet hna cu an dirter hna i chekhlatnak an tuah hna. A hlei in pumpak mawṭaw a simi mawṭaw fa le mino hna cu an check khun hna tiah tualchung mi nih an chim theih a si. Chindwin tiva thluan kahdohnak ah sac ralkap sangpalawng RPG kuan nih a khen timi thawngtlang tal ka chim lai. Sagaing ramṭhen Chindwin tiva thluan ah a kalmi sac sangpalawng pahnih cu October ni 14 ah tualchung mipi vengtu ralkap hawikom phu fonh hna nih an hngah i an kah kong thawng theih a si. Raltuknak sangpalawng pahnih cu PDF hawikom phu hna nih hriamngan hriamhme he an kah i sac ralkap nih an zulhmi sangpalawng cu RPG nih a khen tiah Monywa People Defense Force MPDF nih thawng a thanh. MPDF number pakhat battalion Monywa peng Pakapha Bu Hnokham Hmuai Dawng Myusat phu New Light tualchung Pakapha phu hna i fonh in mah kahdohnak cu an tuahmi a si. Kahdohnak ah mipi ralkap hawikom phu fonh hna cu hliamtuar um lo tein hnu ah an pil kho i sac lei a thimi cazin cu hlathlai lio a si tiah MPDF Monywa pengkomh number pakhat battalion nih thawng a thanh. Kawhtawng Ṭhaing hmunri khua hna ah sac nih facang rikhiahnak an tuah caah tualchung mi hna cu harsatnak an tong hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Taningtari ramṭhen Kawhtawng pengkomh Khamoci peng Ṭhaing ramri pawng ah a ummi khua hna ahcun a luancia August thla thawk in Shan khua pakua tiah kawh auhmi Mayan Lungphaw khua telh in khua pakua ah sac nih facang phurhnak ri an khiah caah harsatnak an ton hna kong thawng theih a si. Tualchung mi pakhat nih kannih kan khua cu Khamoci in luh a si. Pehtlaihnak lam pawl a ṭhat lo pinah atu le atu thil cawk ah luhchuah khawh a si lo. Atu tiang facang cu tunthum tunlinak cung cawk a ngah lo, ri an khiah caah facang man hna zong an kai. Atu tiang ri an khiah peng rih ko. Cun chekhlatnak zong an tuah. Tam deuh cawk duh a si ahcun khuabawi nih hngalhpinak ca i ken ding a si. Mayang khua cu Thailand ram he tivate lawng in aa dan caah Thailand ram in a chuakmi din-ei pawl hna hngatchan in din-ei a si tiah a chim. Kawlram in a chuakmi facang pawl ri an khiah caah Thailand in a chuakmi thilri pawl din-ei a si caah thil man zong a faak. Cucaah tualchung mi hna cu harsatnak an tong tiah a chim fawn. Kawhtawng Bohpin Highway lamthluan ah sac motor tlar cu atu le atu bomb puah hnawh an ton hnu in atu bantuk in ri an khiah hi a si. A luancia thla hna zong ah khan Shanram khua pakua kam ah PDF sakhan a um timi a ruang buin in sac ralkap nih rallam an sial tiah tualchungmi nih an chim. Atu bantuk in facang ri an khiahnak zong hi Shanram khua pakua ah PDF pawl an um tiah a ruang buin in facang phurhnak cu ri an khiah tiah thawng theih a si. Magway ah PK bawi kunya cawk ding in a kal lio ah meithal in kahthah a tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Magway khuapi motor pawl chiahnak a hnulei Pidawta lam ah ummi PK zung i PK bawi cu October ni 14 zan ah meithal in kahthah a tong tiah thawng theih a si. Kahthah a tongmi PK bawi cu Singwin tiah kawh a ummi a si i zan suimilam 8 hrawng ah PK zung pawng Kunya dawr i Kunya cawk ding in a kal lio ah kahthah a tong tiah Magway tualchung khuami pakhat nih a chim. PK bawi cu PK zung ah maw a um inn a lawi rih lo ruangah dah a si tiah theih a si lo. Zan suimilam 8 hrawng ah PK zung pawng i Kunya dawr ah Kunya cawk ding in a chuah lio ah meithal in an kah hi a si. A cal ah a khen i hmunri ah a thi colh. Cun mizaw phurhnak mawṭaw in sii-inn ah an kalpi. An kah lio caan ah hin mei zong a mit. Voi li voi nga hrawng an kah tiah a chim. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le thazaang a kan petu nan zate cungah kan i lawm.